My people, wahala no dey finish o. I tell Lord of Lemon say sometimes the devil you know is better than the angel you don't know. He say na lie. He say na Ugo be everything to am. Now as we dey hear am, my people, make una help me share this video. Now Ugo don dey no bring herself come out. Ugo don dey unveil herself. Now we hear say Lord of Lemon and Ugo, because of frame wey dem scatter during wey dem dey see their gbasgbo. Now Ugo don pursue Lemon comot for im mansion. Ugo don pursue Lord of Lemon comot for im mansion. Say how can Mary destroy their frame wey dem gather take, wey dem say dem take do marriage, and her son a frame. Now Ugo dey beat Lemon, no be small. According to information reaching us, say make we ask Lemon wetin pursue Lord of Lemon comot go the former house wey im dey, because na two house im get now. Maybe the contract for the other one never expire. Now make dem ask Lemon wetin pursue Lemon comot for house wey be say na there e for come go dey stay now. My people, no be small thing. E never your take, e never, Ugo, you for still let this one still reach at least 3 months now. This your living together with a Lord of Lemon, you for still let am reach 3 or 2 months. Before we now know say e still try, you hide your character. Now you no just hide your character. You dey do this one now. The one wey you dey do Lemon, the one wey you dey do Lemon, eh? Ah, that one na no go area. My people, I greet all my lovely fans. Please like this video, share the video, subscribe to my YouTube channel, Latest Aproko News TV. Always follow us there for more updates. As you do so, may God bless you. All my returning subscribers, may the Almighty Lord bless you for your amazing support. Lemon, I did video before. I let you know. If you leave Mary as your wife, you fail to marry to Mary, make you give yourself 5 years, 4 years before going to another marriage. You dey think say na lie. You neglect everything when I tell you, and you go bring Ugo come. Now Ugo don dey beat you, dey comot for house. Ugo don dey beat you. Now Mary burst the code, burst the secret come out say make dem ask Lemon wetin drive am comot for house. Now since when dem take do their gbasgbo, when dem take do their gbasgbo, she and Lemon no get issue. Now wetin pursue Lemon comot? Because make una see o, una see this video, na wetin bring problem. Ugo go destroy someone frame. Now dem destroy your own now. You go dey fight Lemon. You go dey beat Lemon. Eh? So make una see who find trouble, my people. As we dey talk now, Lord of Lemon no dey house. Don comot go the other house for mainland. Because Ugo, dem say Ugo don tell am say the house no go contain both of them. Lord of Lemon must leave. Now, these are people. These people are, that is, they really dey funny. Ugo, how you go feel say maybe you go fit win all this thing, or you go do this thing wey you dey do so e go dey okay by you? Na Lord of Lemon go suffer am. Na Lemon na e go suffer am. And na where im fail to understand na im be that. Say this thing wey una dey bring come now, na him be the person wey dey go suffer all the repercussion. So my people, na wetin be say dey go on na im be this now. Lord of Lemon don run comot for house because Ugo don let her know say the house no go contain both of them. Because of frame wey dem take fight. Because of dem destroy, Ugo say dem destroy her son frame. When you know say na you be the person wey e start am, you understand that say when you do person, the way that person go take pay you back, e go too pay you. Na wetin be say dey go on na im be this. So my people, Lord of Lemon, make una give am advice what to do. What to do? We see say e don go dey do the frame again. Dey put for there, dey go dey beg with frame. Even invite im brother. I go post the video later. Invite im brother come home. Make im brother come talk to Ugo. Make Ugo let her enter house. This one na wife wey you say you marry. Oga, you never reach to marry. Wisdom no dey. You no get that wisdom. Money no be wisdom. Carry dada no be say you get wisdom o. See, marriage na thing wey e be say small pikin wey never reach 18 years, when e get wisdom, e can put woman for her bed. Your own, you get pass 18 years, but that wisdom no dey. Tell me how you go take follow up. How you wan take follow up? Now, Ugo don beat you, comot for house. Before, Joy beat you, you run comot for house. Mary drive you comot for house. This one now don still dey beat you. I let you know say this Ugo na e go drag you enter one chance. I am telling you. I no dey say go and marry to Mary, go and marry to this. Na you know who you wan marry to. But see Ugo no be, if you wan get peace, either you tell your people to your mother or your father to marry come from village, when e be say they never visit city before. Anyhow you talk to them, they go take am. They go take am. Say all this one, all those one wey don first live their life for bad beach, eh? You say you wan come settle down with them. Your own don finish, Lemon. Your own don finish. I no see wife material for even Ugo. See person wey e be say she say she need peace for home. Lord of Lemon dey cry say he no need peace. Ugo say he need peace. Now you first dey destroy person home. You first dey destroy person home. Na wetin dey happen now, my people? Oh, Lord of Lemon, make una help me beg am make e go house. Lord of Lemon, abeg go house. Fight wey you start, go bring am. Go finish am. Me, I no go blame Mary destroying your frame o. I no go break am. I no go just blame am. Sorry, guy. I no go blame am destroying your frame. Why? Because you start it first. This house no belong to you. E belong to Mary. E belong to Mary. Of a truth, the house belongs to Mary. You start everything. So they no get any option, Mary no get any option to pay you back in any way. So Lord of Lemon now, na come dey receive beat. My people, they say if you see wetin Lemon dey pass through for Ugo hand, Ugo hand. Hey, God. God, I pray for Lord of Lemon, anything, any stress wey e be say you dey pass through, may God, that is, may put you through. You understand? Because this is getting too much. Eh? Joy and Mary now, you say na stress to you. Joy come, na the same thing. Joy, that one now go beat you in the morning, afternoon, evening. I don't know how you take manage settle Joy. I don't know. That is how you take manage settle Joy. I don't really know. That is, I give you kudos for Joy to even leave without coming back again. Although that one come later find get boyfriend wey e be say he love. Joy love that one pass Lemon. All the money wey Joy dey thief, na the boy go dey give. Na wetin be say e dey go on. Na im be that. Na im make when maybe Lemon just give am small money, Joy don carry comot. E don go give that boy. Now that one now don dey sample himself for social media. Then Joy don dey use that one dey beg, dey go from platform to platform. Although no be that one carry us come. Lord of Lemon, please go home. Alex, you no dey see say your brother no dey house? Make you call wetin dey happen. Your own na to join to dey destroy everywhere. When saga dey now, you go run come. Your brother no dey house since how many days now? Don comot from the house wey dem dey now, don go mainland, the former house. The former house na im Lemon come dey now. Na the video wey e bring problem wey Lord of Lemon dey take drive am for house, na im be this. Na the video wey dey take drive Lemon for house, na im be this. I say make I come tell una. Say this video don cause another thing. Lord of Lemon no dey house now. Ugo change am for am. Say Ugo dey always dey give am gbas gbos every time because of that frame. Now Lord of Lemon now don comot for house. Maybe after he don get the frame, we dey see say he don dey carry some frame up and down since. Maybe the frame go, he go don replace am before he now say make him dey go house. But how long you go continue to dey do all this thing? If you talk, you woman wey you say you marry go drive you out. How long you go continue? So my people, na say make I come quickly update una wetin dey go on. So Lord of Lemon, my advice to you, my advice to you, tell Ugo to live your life. You understand? I know say e dey pain, but you have to do it. You have to do it because this thing, you no go survive am. You no go survive am. You never comot for one. The other one now don dey fight you, don dey beat you. Eh? So my people, God bless you all for watching. I love you all. Please share the video, like the video, and also subscribe to my YouTube channel. Bye.